Ka le tuni zingsang in ah Topa sabuai kiang nai-a i nek khawm nek nadingin ah saupi hun la het kei ni in ah Topa sabuai kiang i naihkhop nadingin ah a vanglian khut in lam hong pi cih khat Lai Siangtho tungtawn in ah lungngai khawm in ah tua tawh Topa sabuai kiang nai khawm leng ut hang. Vanglian khut in lam hong pi. Hih pen ka lungsim ah hong suak in ah a bang gin, a thau gin, a bang gin cih bang zong bel hi khin sam kei in. Tu teng pen i leitung khuahun ka hi ci ngaihsut teh. Thuhoih sang thusia tamzaw, Kawlgam bek hi peuhmah lo, a leitung bup ah. Tua ahih manin ah taden khawng en sunsun leng breaking news ci-in ah thusia la sia vive, zinlinna, tuikhanna, huihpi nunna, gal le sa hi den kei maw. Gam khat le gam khat kitawng, ulian pipi, kumpi mipil pipi kitawng vuavua kei, kiphinphin, thaupi khawng lawnlawn kei cih khawng tu laitak i gam khuahun a leitung i maingat khat pen galgim nam kei le kilawm e. Tua kawmkal sungah Tapidaw i nuntakna sungah ka lungsim ah hong suak pen bang hiam cih leh, khatvei ni in ah thu ngen in khat Lai Siangtho ka lem leh tua kha gei in ah a vekpi a zo suk pah in ah ka sim. Tai dikdek a ka sim ka thangah Pasian in a vangliatna khut tawh hong pia i leitung nuntakna hong makai ding pen a thupi penpen hi ci-in a ngaihsun ing. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong piak a kammal Daniel a lian 9 a neu 15. Daniel a lian 9 a neu 15. Kote Topa Pasian aw, na mihingte Egypt gam panin nong lakhia a, na vangliatna, na vangliatna tu dongin a kiphawk lai hi. Kote Topa Pasian aw, na mihingte Egypt panin na lakhia, na vangliatna khut tawh na lakhia a, na vangliatna tu dongin a kiphawk hi, ci. Johan, Lungdamna Johan a lian 20, a neu 27 pan 29 sim ni. Topa in Thomas kiangah, na khut me zan inla ka khut en in, na khut zan inla ka pang hong lawng in, um khial kei inla um in, a ci hi. Thomas in, ka Topa le ka Pasian aw, a cih ciangin, Jesu in, nong muh manin ah um na hi hiam? Hong mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi, a ci hi. I simkhiat a kammalte Topa in i tan ciat a diah thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Daniel in ah ni khat in ah thum vei thu ngen hi. Babylon a saltang uh in ah, a saltangna panin ah Jerusalem khuapi lam nisuahna lam nga-in ni khat in a gam a dingin ah thum vei thu ngen hi. Tua a thungette lakah a kammal thupi khe mahmah, manpha mahmah pen bang hiam cih leh, kote Topa Pasian aw, na mihingte Egypt gam panin na lakhia a, na vangliatna khut tawh na lakhia a na makaih hi, ci hi ve. Amen. Tua na vangliatna tuni dongin ka phawk uh hi, ci. I theihsa mah bang Israel mite Egypt gamah kum 430 saltang hi. Saltang in ah, na sem in ah, tua tawh Egypt mite sila in ah kum 400 val om hi. Mi khat kum 120 a nungta dingin tuat leng, ama si khit teh a suante zong sal sila hi. Tua sila hong khang toto in amah teek in a sih teh tua a suan a khang piangte zong, a tua tate zong sila hi toto. A khang in ah, a khang a khang un ah sila hi toto hi. Lungkham mahmah, dah mahmah, khua-ul sakai a, hagawi a, na sem in ah, khitui naptui luangin Pasian kiangah zing tawh nitak tawh hi in ah, Pasian tawh a kizopna uh, a pawipite uh lunggulh mahmah, phawk mahmah in Egypt ah sila om sungin a thu ngen uh hi. Pasian in Mosi kiangah bang gen hiam cih leh, Mosi aw, Egypt gama ka mite sun tawh zan tawh khitui luanga hong kikona ka za hi. Nangman makaih inah ka vangliatna tawh kong paikhiatpih ding hi ci. Tua panin a kithawi un Paisan pawi hong piangkhia hi. Egypt nusia a masa pen tacil sihna paninah Paisan pawi hong piang hi. Tua pan hong paikhia inah Egypt pan a paikhiat ni zan uh a kipan Pasian inah ama vangliatna lakinah lim le na lamdang lianpi tawh makaih pah in a khut zanin Pasian inah zaninah a pai theih nadingunah meikuang lompi khat a mai uh ah pai litlit in tua meikuang in Israel mibupi taninah tua tawh amau pai hi. Khuavakte tua meikuang mang ziau inah, khum ziau inah, bei ziau inah, meilom pia kang litlet khat hong om leuleu inah, Pasian khut tua tengah hong kilang inah, Pasian in tua tawh sun inah makaih hi. San tuipi hong kan takte a nungah hong tun tak uh teh a nungah Egypt mite in delh, Egypt galkapte in lum le tei tawh delh. A mai-ah San tuipi om. Lungkham mahmah, dah mahmah, phun ziahziah. Hih tengah ei a si leltak dingah hih teng tung ta zen. Mosi bang hang Egypt gamah han om hi lo hiam? Bang hang Egypt gamah lothang khawng ka nek lai unah silan kom lai khawng nuamzaw hi lo hiam? Bang hang ko hiah a si dinginah han om lohna mun hong paikhiatpih na cia phun ziahziah dah lua. Mosi in thu ngen. Pasian inah a khut zan inah San tuipi phel nih suaksan leikeu tungah Israel mi 600,000 val makaih phei hi. Halleluiah. San tuipi nawl a tun uh teh nuam mahmah, lungdam lua mahmah uh ahih maninah khuangte tumin, khausaite tumin, lam ziahziah inah Mosi in la khat hong phuak hi. Tua pen ka neu tunga kipan a kisa, tun a kisa lai diam thei keng inah Sunday school ah Topa tung la ka sa ding, ama minthangin zo khin na sa, kol le a tuangpa tui sung lawn hi. Awi mah sing zen. Awi mah sing bel ka behlap hi. A la phuana bel om lian kei in maw. In la khat hong phuak nuamsa lua uh. Tua tengah tawlkhat kiphual in buk lam uh. Tua khit teh amau pai nading pen San tuipi nawl ciang bek hi lo in, bawngnawi le khuaizu a luanna Kanaan gam Pasian in Abraham tungah a kamciam, tua tengah note kong kha ding hi. Tua tengah bawngnawi le khuaizu luanna ah na om ding uh hi. Sal hihna pan tua tengah kong kha ding hi ci-in Pasian in muvanlai no in a note khuai-ah a kep bangin Pasian akpi no kai kep bangin Israel mite kemin a vanglian khut tawh makaih liailiai hi. Sehnel gamah kum 40 val a paina uh ah a khedap uh zong pat lo, a puan uh zong kikek lo, zong laih ngei lo. A lamdang dan. En kal khatin puan khatvei laih kei leng bel tuam pian ahi ve maw. Nungin ah Facebook ah khat hong suak in ah kum 120 kisil lo khat om gemgam ahi ve. A kisil le si. Kik bilbel. A khedap uh zong pat lo. Pasian khut in kem ahi ve. Jordan gun tung. Tua mai-in ah bang haksatna tuak, gilkial dangtakna tampi tak tuak. Mei om lo, tui om lo, an om lo ahih manin ah, a gil uh a kial teh Pasian in a khut van in ah a vangliatna tawh nitumna lam pan, nisuahna lam pan huihte nungsak in ah, a minsa in vamimte puak ziau hi. Zingsang khuavak takteh a pa dildel, a leng deldel, a khum pian, tha a om khe mahmah, manna kici daitui kiasakin tua mannate tawmin a dang keu phasak hi. Pasian a vangliatna tua makaih hi. A dang uh keu luai manin ah sehnel gamah Pasian in a khut vanin suangpi pan tui phulsakin tua tawh tui pia hi. Pasian in a mite sunin meipi, zanin meikhuampi tawh makaih hi. A gil uh a kial a dang a takte suangpi pan tui, vamim sate tawh Pasian in vak hi. Jordan gun a kan laitakin Pasian in a vangliatna tawh a sikna tantan tui khawlsak hi. Israel mite suahtakna le Kanaan gam a tunna uh pen Pasian in Egypt gam panin Kanaan gam dong ama vangliatna khut tawh makaih hi. Halleluiah. Tua ahih manin Daniel in a thungetna ah Jerusalem lam khuapi lam nga-in Israel lam en kawmsa in ah Pasian nasepna lamdangte phawk kawm lungngai kawmsa in ah, Topa Pasian aw, na mite Egypt gam panin na vangliatna khut tawh na pikhia a, tuni dong na vangliatna ka mangngilh kei uh hi, ci hi. Israel mite tungah Pasian khut om hi. Tua Pasian khut pen hong pai toto in thuciam thak hunah Topa Jesu khut hi. Halleluiah. Tua man tua Pasian khut in ah Galilee gamah misi thosak hi. Cinate damsak hi. Mittawte khuamusak hi. Lungkhamte lungnop tawldamna pia hi. Tui lenggah tui suaksak hi. A lamdang tapidaw biakna tangthu le Lai Siangtho ah tua a vanglian khut singkhuam tungah kikilh hi. Bang hanga kikilh hiam? San Tuipi a khenkham khut, Jordan gun a khawlsak khut, vamimte a minsa a puak khut, suangpi pana tui a phulsak khut, tui lenggah tui a suaksak, mittawte lawngin khua a musak khut. Bang hangin singlamteh tungah kikilh cip thei hiam? Zolim tui sungah singlamteh tungah kikhen, bangin len, bangin kilhcip, ci. Siktu kilh hiam? Hi lo hi. Siktu kilh maw? Hi lo. Hong itna hi, ci. Halleluiah. Tua ahih manin a vanglian Pasian nang le kei hong it lua mahmah ahih manin ah na lungsim, na kha, na pumpi na dam ding, na nopsak ding Topa in hong deih hi. Na daupai ding Topa in hong deih hi. Ama thu sungah nuam na sak ding, na kha a tai ding Topa in deih hi. Tua ahih manin tua vanglian khut singlamteh tung a kikilhcipna pen na kha suahtak nading hi. Halleluiah. Sihna meikuangpi helkhukpi sung pan na suahtak nading, vantung le leitung kikal singlamteh tungah Pasian khut kikilh cih pen a lamdangte lakah a lamdang khia penpen, a manpha penpen ahi, ute naute. Galilee a cidamsak khut, cina damsak khut, huihpi a daisak khut nang le kei adingin singlamteh tung kikilhcip hi. Tunin tua khutpawn na lawng nuam hiam? Tunin tua khutpawn tawh na kisukha nuam hiam? Tua singlamteh tungah khutpawn Thomas in, ka mit tawh en a, ka khut tawh ka lawn kei leh ka um kei ding hi, ci. Amah bang vai-a bang manlahna nei-a om lo thei lo. Ama om lo kal a lawm teng innkhan sung khat a om leh Topa Jesu a thokik kilak hi. Lau uh, dipkua uh, sikha sa. Topa Jesu in, mut in, nopna ngah ta un, ci. Nopna ngah ta un, note thupha kong pia hi, a cih khit teh Topa hi lam thei in bia uh hi. Thomas om lo. Thomas tawh a kimu teh, i Topa thokik hi. Thomas, nang om lo pammaih lua hi, ci. Nungzuite lakah Thomas pen a lungsim khauh pen, Jesu a it mahmah khat ahi ve. Bethany khua Topa Jesu a it mahmah Lazarus si ding hi, ci-a a si hi, ci-a a kiko takteh, Topa Jesu a va pai takteh, Thomas in a lawm dangte kiangah, ei zong pai-in Topa tawh i sikhawm ding hi, ci-in si ngamin ah Jesu zui hi. Jesu it mahmah. Topa Jesu in, kei vantung ka kahto ding, note tagah bang kong nusia kei ding hi, ci. No, kei omna na om theihna note lakik dingin kong pai ding hi, ci. Thomas lunghimawh ahih manin, Topa, na omna munah kote zong ka pai theihna bang cih ding ka hi uh hiam, ci. A dot leh Topa Jesu in, Thomas, ciamteh in, keiman lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi. Kei hong um peuh le uh cin ka Pa omna tung ding hi uh teh, ci-in Thomas kiangah hehnem in a gen hi. Tua pen Topa Jesu hong sih takteh Thomas in Nungzui dangte tawh omkhawm loin amah kia tai hi. A lawmten i Topa thokik Thomas nuam mahmah ding a sak uh le Thomas um lo mawk ahi. Thokik takpi ahih leh ka mit tawh ka muh kei um keng. A khut ka lawn kei leh um keng. Na gengen uh a pangpi a kidawtna, teipi tawh a kidawtna, i theih hi, i zak hi, i galmuh hi. Tua a kidawtna pawn tektek ka khut tawh ka lawn kei leh um kei ning ci. Tua khit kal nih ciangin innkhan sungah nungzuite kikaikhawmin a om laitakun Topa a laizangah kilang hi. Nungzui dang khempeuh in Topa ahih lam a muh tak uh teh bia pah hi. Thomas in en lela hak ses, hak li le kawma a et laitakin ah Topa Jesu in, Thomas, ka khut lawng in, ka pangpi en inla lawng in. Thomas in ling deldel kawmin Topa khut pawn lawng hi. A pangpi lawng hi. Tua ahih man Thomas in bang ci khia hiam cih leh, thu dang mahmah pau thei lo, gen thei nawn loin a awm sung panin ah, ka Topa le ka Pasian aw, ci-in bia hi. Halleluiah. Jesu in Topa hi, sihna pan thokik hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding ci hi. Tua Topa hi. Pasian hi. Pasian gupkhiat loh, Pasian tatkhiat loh, Pasian hotkhiat loin mihingten gupna kingah thei lo ahih manin Jesu Pasian mi bangin hong suak a, Thomas in ka Topa le ka Pasian ci-in a biak bangin nangmah tektekin tunin Jesu khe kiang na in ah, ka Topa, ka Gumpa, ka Topa le ka Pasian hong it ing Jesu ci-in ki-apin thu ngenin, Topa in na kha hong lawng ding, na pumpi hong lawng ding, hong damsak ding hi. Tunin ama sabuai kiang i naih laitakin ah zong Topa in ah ama sa ne a, ama si i dawn takteh Topa in ah hih tungtawnin ah ama vangliatna tawh hong lawng ding lamen hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah singlamteh tungah a kikhen khut pawn tunin kilawngsak ni. Tua vanglian khut in i nuntakna lam hong pi ding thupi hi, ute naute. Israel mite sehnel gamah a vangliatna khut tawh lam a pi Pasian, Galilee huihpi a daisak khut, cinate a damsak khut, misite a thosak khut, tunin nang le kei a ding singlamteh tawh a kikhenlet khut pawn, vantung khuamual dongah lam hong pi ding a vanglian khut ahi hi. Halleluiah. Tua mah i leitung nuntak sung buppi tua vanglian khut in lam hong pi ding a thupi ahi ai, ute naute. Tua man tua vanglian khut pawn kilawngsakin Topa nangman lam hong pi in, nangman hong makaih in. Nai gen mahmah leng, i kha bek tham lo, i leitung nuntak mahmah, na mahmah zong ama kha om lo ai, koikoi ah. Tua ahih manin ah tua dong a dingin ah Topa, nangma vanglian khut nisim naisim hun simin kisam hi. Na vangliatna khut tawh hong lenin hong makaih in, hong tuamin hong humin ci-in ah thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Israel mite in Topa, nong ko tawh nong ton kei ding a, na khut in nong makaih kei ding leh ko kiang paisak kei in ci. Pasian in makaih hi. Tuni-in ah zong ute naute, Jesu Khazih a khut pawn kilawngsak ding hang a, tunin tua Topa khut kimakaihsak ding hang a, i nisim nuntakna le i mailam kalsuanna khempeuh a itna le a hehpihna kicing ahih manin, tua vanglian khut kimakaihsakin, kilensakin a kalsuan ding hi hang. Mangkang gamah pata nih khualzin in ah lam a pai laitakin vuklak a tun uh leh huihpi kipei dingin kithawi hi. A pa in a tapa len ding a kithawi leh a tapa in, "Pa, hong len kei in, keiman hong len lel ning," ci-in a pa len hi. A let leh lampi ah a tapa khatvei tuk hi. A pa in, "Bawi, na tukna a na hia?" ci-in phongin domto in ah, "Ken hong tawi ning maw, hong len ning maw?" a cih leh, "Pa, hong len kei aw. Keiman hong len ning, pai thei lo lel ning," ci. A pa len leuleu, tuk leuleu. A thumveina teh a pa in ah, "Bawi, keiman ka khut tawh hong pom ning, tua hi leh nang tuk nawn lo ding." A tapa a khut tawh pom in ah, tawi in ah, lamphei ah a khut tawh len in ah, paipih in, lam haksate a ang ah pom in ah, tawi in ah, tua tawh khualzin in ah, cidamtakin a tung thei uh hi. Tua mah bangin i tapidaw nuntakna zong ute naute, lam nuamah zong Topan a khut tong let ding thupi hi. Lam haksatte Topan a angah a khut tong pom hi. Halleluiah. Deninah lana zong sang ang lai-ah ka pom. Topan zingvai hong hawm a, ka nitak vai teng hawm ci. Tua ahih man tuninah vanglian Topa kiang nai khawminah a vanglian khut kilensakinah a khut pawn tawh kilawngsakinah tuninah Topa kiangah i kha, i lungsim, i pumpi khempeuh apinah Topa na vanglian khut zan inla, na khut pawn tawh hong lawng inla thupha hong pia in cin thu ngenin Topa sabuai kiang nai khawm dinginah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Tua ahih maninah laphuak khatinah kei hong kiphawk kha nawn loin a gammang bang ka hih hang Pasian in kei hong it gi, hong cing gige. Ama kiangah thu ka nget ciang nuamsang hong za ka theih teh ka lungkhamna khempeuh ko ning ci. Mihing khempeuh adinginah hong gelsaksa khat om a, ni khat ni teh i thei ta ding hi. Vanglian khutten lam hong pi, vanglian khutten lam hong pi. Hih leitung ka nuntak sung, ka hin sung, kei kia hi lo ka thei a vanglian khutin kei lam hong pi hi ci. Halleluiah. I vekpi in a dingto inah phatna la sa inah Topa kiangah nai khawminah thungetna nei ding hi hang.